Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah bersama seseorang pelaku seni dan tentunya mungkin salah satu request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung aja biar tidak penasaran, kita bakal ngobrol bareng Pak Tu Raksa. Hore, mana tepuk tangannya? Swastiastu, Pak Tu. Swastiastu, Bu Jero, nggih. Punapi gatra? Astungkara sehat tiang niki. Kari gen monen niki nak pergi. Napi ja ampun ngeruyun tiang. Nggih, ngeruyun. Niki karena banyak banget yang request juga semenjak saya OR bareng Liku, penari Liku, banyak yang juga request tolong dong di apa namanya, diajak ngobrol Pak Tu Raksa. Nah, niki penggemar Pak Tu mungkin ja suba kangen sajan, kéngkén ya kabarné? Aduh, astungkara, sehat. Dija ya mangkin meneng? Yén dumun kan masih ring Mengwi, Taman Ayun nggih, belakang Taman Ayun. Akibat pandemi suud ngigel. Suud ngigel tapi suud ngoyong rika? Suud ngigel, suud ngoyong ditu. Oh, kénten. Berarti setelah Berarti kan nu ngigel dong. Ah, bulannya cepok. Oh, Pak. Semua seperti nika. Nah, Pak Tu, tiang mriki mau ngajak Pak Tu ngobrol seputaran Pak Tu terjun ring dunia seni. Tapi sebelum nika, boleh perkenalkan diri dumun sareng semeton, nama Pak Tu, kelahiran, asal. Oh, nggih. Om Swastiastu, semeton tiang sareng sami, sapasira sané nonton. Tiang adan tiangé Putu Raksa Sulaksana. Kelahiran tanggal 27 September 61 tiang ring Singaraja, Désa Sari Mekar, kénten. Berarti mangkinné menengné ring Ring Désa Sari Mekar. Désa Sari Mekar. Nggih. Kelahiran 61. Nggih. Berarti mangkin yusané berapa tadi, Wi? 61. 61. 61. Nggih. Sampun 61 tahun. Oh, dadong-dadong. Dadong-dadong. Nah. Hah? Mungkin karena bergaulnya dengan anak muda, jangan sampai yang muda yang jadi tua, nggih. Niki yang tua jadi muda, membandingkan. Pak Tu, nah, 61 tahun perjalanan, milah be taén ngigel ternyata ya. Nah, tapi sebelum nika tiang pengen tahu dari umur berapa Pak Tu terjun ring dunia seni? Kalau ring dunia seni igel-igelan tiang dari kelas 5 SD. 5 SD? Nggih. Ring Singaraja? Ring Singaraja, ring Runuh tiang, Sari Mekar. Nggih, nika, nggih, sebatas muruk-muruk ngigel kénten. Tari lepas? Nggih. Tari napi nika manten dumun? Pertama. Ikut sanggar nika? Dan di désa. Terus yang ngajarin? Nah, nika pun mbok tiangé muruk-muruk ngigel, tiang ngintip-ngintip dogén, kénten. Niki ulian ngintip, nggih, ngintip. Ngintip. Oh, iya, iya. Kéné baban tiangé, "Cai ngigel, bisa ngigel, coba ngigel," gitu. Sing juari. Kénten begitu. Nah, bin dan lulus SMP, cai masuk ke Kokar, kata. Apa madan gitu, Pak? Sekolah ngigel-ngigel, gitu. Bi, semangat tiang. Oh, nggih, iya, begitu iya. Kelas 5, bapan tiangé mati. Pupus harapan tiangé kénten. Berarti Pak Tu akhirnya tidak melanjutkan ke Kokar? Dan tiang di SMP, begitu SMA Bakti Asa tiang. Jurusan? Sos. Sos. Dumun kan sos. IPS ya, IPS. Kalau gini ya, nggih. IPS, ya, ya, nggih, ya. Nika pun. Heeh, ya. Begitu di SMP melajah ngigel di Jagaraga. Senepak. Nya nadané Keturunan Jaya. Sing. Pak Gede Manik. Pak Gede Manik. Nggih, nika tiang sareng telu nika jalan kaki uling di Bungkulan nika sampai ke Jagaraga tiang. Oh. Saben malam Minggu tiang. Itu belajar nari apa namanya, tari lepas juga nika? Nggih, Trunajaya. Trunajaya, khusus melajah Trunajaya manten. Nak ke lomba nika? Ten jadi ke demen-demen ati kan. Oke. Dumun kan ten ada lomba-lomba. Tapi waktu belajar menari dan lain sebagainya nika sempat pentas? Sempet. Ikut parade gitu ten? Ten, di sanggah-sanggah naé ngigel. Oh, ngéyang-ngéyang di pura. Nggih, di pura. Oh, iya, iya, iya. Ada ngigel. Nyak tiang kéto. Kalau mémén tiangé sing mang, asal ngigel keluar mengkeban gitu. Orang tiang melajah setimpalé gitu. Nggih, sing bang ngigel. Oh, berarti uling cenik itu demen nguluk-nguluk, ah? Iya. Sampai ke Kokar yang ngelamar sekolah, nguluk-nguluk maling pipis 50.000. 50.000? Oh, liu tuh. Waktu itu? Wih, ngadep sampi 2005, 5.000 deh. Ngadep sampi di 25.000. Tiang maling 5.000. Nggih, anggon mendaftar ke Kokar. Tapi kan akhirnya Pak tuh nggak sekolah di Kokar. SMA tiang ke Kokar. Oh, SMA-nya Pak Tu tuh langsung ke Kokar. Nggih. Langsung, apa namanya, tamat SMP, ngemaling, Nggih. Masuk ke Kokar. Di SMP, SMA dumun. Wah? Kalau ngulang, ngulang, ya? Ngulang tiang. Men di SMA? 7 tahun tiang SLDA. Oh, itu. Ini mana berarti SMA tamat jadi niki kan? Tamat 3 tahun. Berarti dua kelas. Tamat tapi sing kéto-kéto, sing dueg-dueg ati. Nah, akhirnya tamat kan? Nggih, yang penting tamat. Dan akhirnya Pak Tu biyen masuk Kokar. Ih, dadi kéto, ah. Suba mendaftar di Kokar, suba pengumuman ake kéto, tiang langsung posma, ospek cara pinane, janine. Tuh, Bu. Pak Tu, jantos dumun, Pak Tu niki kan sudah tamat ya SMA, niki tiang orang. Kok nggak malah kuliah gitu loh? Nah, saking dumun deh, Bang, Bu Ari nih kéné di Asti dén masuk kan, pada melajah ngigel. Ah, iya. Ten, Bu, tiang demen dini, biarpun sing naik-naik tiang di Kokar nyak kéto tiang. Oh, gitu. Oh, gitu. Yati. Ih, itu kan padahal tinggal lanjut aja ke Asti, kan, waktu itu. Iya. Juga tari gitu. Heeh. Yén ke Asti tiang angkatan Gedé Tomat. Oh, iya, iya, iya. Oh, berarti nika angkatannya. Nggih. Heeh. Nah, niki akhirnya singkat cerita Pak Tu masuk malih ke Kokar selama 4 tahun. 4 tahun. Tamat. Nggih. Akhirnya mulai lagi kan memang masuk ke seni, manten seni tari kan. Begitu jeda 1 tahun. Napi ini niki jeda 1 tahun? Sud di Kokar. Kokar. Jeda 1 tahun. Nggih, ngalih biaya ngon masuk ke ISI Jogja. Oh, iya, iya, iya. Akhirnya setelah nika tersendat, sendat ya. Ten tersendat-sendat, nika usaha yang sangat luar biasa, nika. Nika sangat luar biasa. Bes demen kén ngigel. Nggih, tiang kuliah nika ten kal anggon napi adané pegawai negeri. Tiang enggak, cuman seneng dagan. Berarti setelah 1 tahun jeda, baru Pak Tu ngelanturin ke Jogja. Jogja. Kuliah rika. Nggih. Jurusan tari. Tari komposisi tiang. Selama 4 tahun. Nggih. Berarti mangkin napi ke gelarné? Drs. dumun. Oh, gitu. Nggih, kan ISI pertama nika. Nggih, tiang Drs. Oh, angkatan yang pertama maksudnya. Nggih, tiang angkatan keempat atau lima ISI tiang. Oh, iya, iya. Oh, waktu itu masih Drs. Nggih. Ih, tamatan Jogja loh nih, guys. Baru tahu loh. Aduh. Oh, iya, iya. Nah, Pak Tu, akhirnya kan kalau sekolah di Jogja berarti kan kebanyakan tari Jawa, nggih? Tiang memang ngalih tari Jawa. Oh, kénten. Nggih, apain tiang ngalih tari Bali, di Bali suba med. Oh, nggih. Dan akhirnya di sana memperdalam tari Jawa. Jawa. Balik mangkin ke Bali. Nggih. Pak Tu kan rika ngekos berarti di Jogja. Nggih. Balik ke Bali, muka sanggar. Tiang ten, su di Jogja, nggih, di Malang. Lah, rantauan niki di Malang, nak muda di Malang nika. Nah, sing ngelik-ngelik, ya. Apa adané, megaé di kantor cara jani Dinas Kebudayaan Malang. Di Malang? Nggih. Berapa tahun nika? 6 bulan. Adi kejap saja. Adi sing kéto sing demen. Oh, tidak mau. Gini modelnya kerjanya kan memang harus on time, waktu. Hari Senin upacara gitu. Sing demen tiang. Orang ini ngetep bok, bé sing malu. Ada yang dadi pergina dan lari tiang ke Bandung. Oh, lari nih, bin ke Bandung. Di Bandung kemudian Kan lari. Naik pesawat kan, akhirnya ke Bandung. Ke Bandung nguruk kéné, sanggar tari tiang. Oh, dadi pelatih tari rika. Ya, ya. Ngajahin tari Jawa. Ten, tari Bali. Oh, tari khusus Bali. Pelegongan. Sareng Dokter Bulan Trisna Jelantik. Oh, iya, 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 iya. Nah, usan nika berapa lama rika ring Bandung? Sampai tahun 99. Tahun 99. Nggih, begitu. Berarti dari tahun berapa nika, Pak Tu? 92. Sampai 99. Nggih. 7 tahun, heeh. 7 tahun rika. Mulih. Heeh. Begitu lantas, setelah rika, setelah 7 tahun ring Bandung, mulih ke Bali? Mémé stroke. Ibu. Begitu. Apa boleh buat demi orang tua. Iya, iya. Semuanya karir ditinggalkan. Oh, berarti Pak Tu memang makelo di luar Bali niki nggih. Akhirnya karena orang tua sakit, Pak Tu pulang ke Bali. Pulang ke Bali. Soalnya satu-satunya sing gaé tiang dogén gitu. Iya, iya, iya. Makanya setelah di Bali, apa mak gaéné? Iya. Mak gaé ke carik sing bisa. Nggih. Adalah nuduk Sanggar Dwi Mekar tahun 2000. Duduk niki. Nggih. Oh, iya, iya. Sanggar Dwi Mekar. 2002 awal tiang suud. Ring nika. Jantos dumun, duduk di Sanggar Dwi Mekar nika menados pergina. Nggih. Pergina napi? Liku. Berarti nika awal Pak Tu ngeliku. Awal tiang ngeliku. Di Dwi Mekar. Nggih. Oh, kénten. Ya, ya, tapi ya. Yén ngeliku, liku arja pidan, uling pidan, uling Kokar bé tiang. Sampun ngeliku. Nggih. Oh, ngeliku arja udah flashback malih sudah waktu di Kokar niki. Nggih. Nika napi sané melajah magending? Melajah magending di Kokar. Heeh. Nggih. Nika sareng sira Pak Tu waktu pertama kali? Iya, sareng, pertama ajak nak uling Keramas. Arja Keramasnya niki. Ten aning sekolah di Kokar. Heeh. Sira adané sapin tiang adané. Heeh, iya, iya. Oh, dia yang ajak pertama kali. Dan Pak Tu sudah dipilih dadi liku kan? Condong Printing Mas, Pak Gedé Jelada, ya ngajain, ya nyondongin nesakin tiang kita. Dan Pak Tu sudah memilih peran liku. Liku, ampun. Kenapa Pak Tu saat itu memilih peran liku? Terinspirasi tekén Guru Kadek Molah ya. Iya. Liku muani. Nggih. Almarhum. Almarhum. Oh, nika. Dumun di PGRI ya pertama nika. Nggih. Tiang nika ampun. Nampun melinggih. Konen lahir pasti. Liku muani. Oh, itu yang pertama ya? Iya. Oh, iya, iya. Ah, Pak Tu terinspirasi dari sana. Nggih. Akhirnya Pak Tu tertarik. Nggih. Nah, menjadilah Pak Tu liku. Liku. Belajar magending. Nggih, begitu usan tiang di Dwi Mekar langsung ke Denpasar gitu. Ada nak ngajak. Nah, tunggu dulu. Niki di Kokar bé dadi liku. Liku. Karena harus berangkat ke Jogja, Jogja. Ngoyong liku itu. Ngoyong. Berarti sing taén maigelan dia. Sing taén selama di Jogja. Selama di Jogja bertahun-tahun nika. 4 tahun. Begitu ke Bandung, ke Bandung. Malih likuné bangun gitu. Soalnya ada arja Keramas itu tetelu, Mantri Manis, Penasar dadua, Mantri Buduh. Nah, tiang arja di Bandung. Bandung. Oh, berarti di Bandung sempat. Sempat. Oh, iya, iya. Arja galuh kolok, nak. Hah? Galuhé sing bisa magending, tapi jegég. Oke, galuh kolok. Galuh kolok. Judul deh. Nggih. Bandung saja gitu. Itu di Bandung nika. Nggih. Ngaturang ayah. Ngaturang ayah Jakarta, Bandung sami. Oh, akhirnya mulih terus ke Bali. Mulih ke Bali. Milu di Dwi Mekar. Dwi Mekar. Gitu. 2 tahun. Pergi di Runo orang bisa ngigel arja. Dicarilah kan Pak Durpa tiang ke Runo gitu. Milu rika 2 tahun. Nggih. Ngigel pun milehan. Nggak ngigel-ngigel. Ah, akhirnya. Karena ya, Orang be sing cocok gitu. Melaib tiang. Suud. Oh, Pak Tu suud. Suud, ngundang déwék tiang. Iya. Gitu. Mengundurkan. Karena ada sesuatu hal yang mengganjal tiang gitu. Akhirnya Pak Tu suud ditu, mengundurkan diri. Mara Gedé Tomat ngelirik. Ada liku li Buleleng. Pertama apa ajak bondrés, tiang nak sing nawang bondrés, apa koné gitu. Kéné, kéné, kéné. Nika awalnya tiang ke Denpasar. Akhir, oh, jak Pak Dé Tomat berarti. Nggih, pertama. Berarti bondrés nika. Nggih. Akhirnya bergabung grup nika ten. Ten. Freelance. Nggih, comot-comotan ya. Begitu. Ngigel nika grup nika. Dék Gung ngajakin, "Wéng, Nyai ngigel?" "Sing, cang sing bisa. Cang kal bondrés." "Nyai itu nak, cang kal ngigel arja," gitu. Tiang kemu akah canging tu malu. Nggih, sareng 2 tahun. Dia akah canging. Nggih, begitu. Kén yang kén, yén Dék Gung ngidang, Putu Raksa da gitu, nggih, tiang nak sing kéngkén gitu. Begitu pedalema. Nah, jawat ngidang, jawat sing, Dék Gung tiang barenganga gitu. Oh, dua dari likuné. Nggih. Oh, iya, iya. Désak Rainya satu. Satu. Begitu, Dék Gung kan kari arja Coblong Pamor. Kemu mai. Iya ke Coblong Pamor, tiang di akah canging. Iya di akah canging, tiang ke Coblong Pamor. Oh gitu. Jadi gini, apa namanya? Terus akah Coblong Pamor madué liku uli Keramas I Golék. Bakat kéné, tiang nganti ditu kedeg lelaya gitu. Oh. Tiang kan sing nawang unduk, tiang nak oraina ngigel. Iya. Siapa saja yang menyuruh saya mau, biarpun kéné pipis, sing pipis, tiang nyak gitu. Itu di tahun 2002 ya, Pak Tu. Berarti Pak Tu di Denpasar ya. Dan akhirnya langsung menetap di Durung. Belum. Berarti nu ulah-ulih nih. Ulah-ulih mémén tiang kari gelem. Buleleng, Denpasar. Buleleng, Badung. Pergina paling sakti. Kondén ngelah sepeda motor, numpang. Numpang napi niki? Angkot. Angkot. Ke Denpasar? Isuzu, nggih. Wih, dari jam berapa nika? Jam 1 tiang berangkat, be. Ke di Ubung jam 4, jam 5 ditu. Ngigel tasa. Nggih. Kéné, ditu jemputa. Di kantor polisi téh, tiang ngoyong begitu ngaba katung. Harus tuh di kantor polisi dengan Terus ngigel di Bongkasa, ajak almarhum siapa namanya? Ngunina ngigel di Bongkasa. Jemput di Beringkit di Wantilané. Sing jemputa ya. Sampai semengan tiang ngoyong ditu. Bin sada sing ngaba pipis ngamon mulih. Terus, kan itu nu sewaan motor 2,5 kali. Tiang kéné mi apa raga ngawon. Begitu nyetop kéné bemo, "Pak, tiang sing ngaba pipis." Nah, mai mulih. Ban buung ngigel tuh, Pak Tu? Buung. Oh. Anaké ngigel payu tiang sing jemputa. Tiang sing nawang Bongkasa. Oh, gitu. Pak Tu, ntar dulu. Niki Pak Tu kan akhirnya karena ibu sakit, akhirnya waktu nika baru memulai, bilang kan baru memulai karir di dunia liku. Ten kénten dia akhirnya ngigel, nah satu dua kali oke lah, OPP kan kénten. Dan akhirnya Pak Tu memutuskan untuk stay di Mengwi itu, tinggal di Mengwi karena job padat niki ten kénten ya. Oh, job padat. Dari tahun 2006 tiang drika. Di Mengwi, di Taman Ayun. Beringkit dumun. Oh, di Beringkit dumun. Ah, ya, baru pindah kénten. Oh, iya, iya. Set, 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 set. Begitu ngigel lantasan jak I Joblar. Méméné mati dini. Gitu. Ada nak menung uli jumah. Tu, mai mulih mémé be sing ngasén gitu. Mi, aba ke rumah sakit malu beli. Buung tiang ngigel. Kondén mapayas, mari suud ngidih kopi sa iya. Puran I Joblaré. Tut, kal mulih malu nah, méméné sing. Nah, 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 gitu. Begitu, nyanané malem, kal ngigel, Jak Gung Kapal. Gung Aji Kapal. Nggih, di Taman Ayun. Itu, tu mangkin tiang ten nyidang ngigel, liu gati munyinné. Mara jadi pragina suba matalang kéngkén, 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 tiang ba ngeling di rumah sakit. Men ija ngalih diku kata. Ten uning tiang kata. Bu Haji nak kénten, tiang matur nggih. Nak mémén tiangé mati, yén sing matén mémén tiangé, tiang nyak ngigel kadang sing tiang mabayah. Oh ya, ya, ya. Ya, batal akhirnya latihan. Batal. Seminggu tiang jeda no. Tidak menari. Nggih, karena Karena berduka. Wih, ini acaranya padet. Pang pindo, pang telu tiang ngigel. Oh, wai. Nggih. Waktu itu ya, iya, belantuk hari itu tiang pang telu. Naik daun. Pak Tu, berarti semenjak Pak Tu sedang laés niki dengan keadaan ibu orang tua yang lagi sakit, kan kénten ya, wah, hampir bisa dikatakan malem kan, ba jumah kan, ya. Malem pada, malem siang berangkat. Berangkat. Wih. Segitu fullnya waktu nika nggih. Nggih, kéto kuni. Di tahun kuda Pak Tu gini, anggaplah naik daunnya itu. Dari tahun 2003. Sampai? Sampai sekarang. Dia masih eksis. Iya, 2019. Ya, pandemi, bro. Ya, pandemi ya. Ntar dulu, saya mau tanya dulu Pak Tu. Apakah Pak Tu ketika pertama kali nari di Ardha Candra, kan banyak yang bilang ketika kita nari di Ardha Candra mulai dah up, semua dah mulai mengenal, merasa apa namanya, udah ada né liu né ngalih akhirnya, karena kan yén ba ngigel di panggung tuh koné pragina pasti ja milah bakal ngigel. Nah, apakah waktu pertama kali dengan drama gong nika pertama kali Pak Tu di kénten di Ardha Candra? Nggih. Oh, nika. Nggih. Berarti dari itu 2003 ya? 2003. Itu yang mulai nge-up. Akhirnya job banyak. Langsung lais koné. Lais koné. Berarti tapi nika masih freelance. Ampun, grup-grup nika. Nggih, Coblong Pamor kan. Coblong Pamor, wus nika. Begitu Coblong Pamor, Biang Lala. Biang Lala. Begitu Printing Mas man 2 tahun. Oh, Printing Mas. Nganti kéné nya adané I Codet. Iya kan ngaé sanggar apa dah adané? Salju. Oh, iya. Oh, Pak Tu rika polih. Tiang. Kadang-kadang I Cilik, kadang-kadang Nyoman Sukama. Natakin. Natakin gitu. Oh, iya, iya. Setelah nika, setelah di Printing? Arja apa dah adané bin, Lesung Pipit man. Bahkan dapat di Paguyuban Lawak Bali kan? Nggih, nika ampun 2003. Oh, iya, iya. Iya, yang sing kalah. Oh, yang itu dah, itu yang pertama katanya. Ngajak ngayah paguyuban, milu kemo. Nyén ja maluan gitu tiang. Ya, penting nyén maluan, biarpun sing mapipis. Ané belakangan gedé pipisnya tiang sing nyak. Konsekuen tiang gitu. Iya. Nggih. Nah, akhirnya yén mangkin nen Pak Tu sareng sira niki? Mangkin yén arja sing ada. Nak sing ten majalan ya arjané. Cuman niki topéng bondrés Susi. Oh, berarti sareng nika mangkin. Terus kadang-kadang gerongseng poléng sareng Pak Kumis nika. Oh, iya, iya. Nggih. Berarti intinya sekarang kalau yang mangkin tuh lebih sareng Susi Bondrés nggih. Nggih. Nah, Pak Tu kan juga mantri juga kan? Kalau mantri di Buleleng, sing ada ke Badung kan. Berarti cuma di Buleleng aja, khusus di Buleleng. Satu, karena tiang sing ngelawak konden lancar, kéné gelem tuh sing ngelawak liu-liu gitu. Ada yang jadi mantri. Ini gelem tuh kéngkén sama maksudnya? Nah, nanti kita ceritain tuh. Nah, lalu tadi kita sudah di back di belakang tuh, dia punya cerita gini loh khusus nih, guys. Nah, akhirnya kan Pak Tu bisa dibilang pragina yang sampai zaman mangkin, sampai ke tiang pun niki, sampai tiang tadi pragina, Pak Tu masih eksis kan. Bahkan mangkin karena pandemi pun banyak video-video lama Pak Tu semasih muda dulu itu beredar di YouTube, up lagi. Dan akhirnya tiang tahu, oh gini masanya Pak Tu Laksa dumun. Nah, pandemi. Pandemi kan niki bisa dikatakan 2 tahun. Ya kan, Pak Tu? Nggih. Nah, yén Sebelum tiang ngorta pandemi, pengalaman Pak Tu dugas ngigel milehan nika, kemu mai nika, wénten nggak pengalaman unik yang sulit Pak Tu lupakan? Aduh, sapin juga. Kalau sukanya menjadi pragina napi Pak Tu? Nah, sukanya kan satu, nawang désa iléh-iléh. Tuh. Nah, pertama tiang nemen mapayas soalnya. Nggih, iya. Nika mapayas ajaka ngigel. Nah, nomor dua, uang. Uang. Honor. Apapun itu. Bedik, liu, dan jadi masalah tiang. Iya, berarti Pak Tu sebagai pragina ini merupakan pekerjaan juga kan, nggih, kan ya? Nggih. Nah, akhirnya, selain menjadi pragina, wénten? Ten. Berarti memang pragina. Nggih. Mula badi sing. Yén mula badi kan zaman Covid nih malu. Dukanya menjadi seorang pragina, Pak Tu. Dukanya liu. Satu, sing menjemput taén. Kedua, salah tanggal taén. Ngigel bulan depan jani kemu ngigel. Aduh. Oh, pernah seperti itu? Nggih, dadaka taén. Ngigel di Karangasem, Arja Printing masih. Tu ijen nih. Jam 7 malam tiang jumah di Buléléng. Gusti Lanang nih, "Mai, mai, mai, ke Badung, jaka ngigel ke Karangasem." Ija, Karangasem. Men tiang, awake Badung, Badung, nyan aja nyak nyemput, jak nyan adané I Kapuk, I Sukama tiang. Langsung mapayas di mobil gitu. Berangkat. Berangkat tiang, beuh, uli Buléléng motor nging. Ento makaplung bangka tiang. Sajan. Aduh, kuda kecepatan. Kuda kecepatan motor? Paling 90 tuh, ngeng. Setiap ada nak ini nyalip, pisuh tiang. Cicing cang ngigel ngoyong cai tiang set. Gitu. Oh, berarti lawaan yang di panggung tuh hampir bisa dikatakan, iya, itu, kejadian asli ya? Itu kan nomplok cicing mah, ini perot entu anggon lawak tiang. Oh, berarti itu memang asli kejadian. Nyalip papat, nyalip ngoyong nak entu anggon yang lawak kan. Oh, berarti kandanya memang pure dari kejadian asli. Iya. Nah, Pak Tu, nika kan pengalaman. Mungkin selama 2 tahun pandemi niki, tadi di back layar niki kita sempat cerita, Pak Tu mengalami, ampura niki, Pak Tu mengalami pengalaman yang luar biasa juga kan. Nggih. Sakit. Sakit stroke tiang, stroke kolongan. Kéngkén? Stroke kolongan, sing Stroke kolongan kan niki. Tiang. Tapi ini bergerak. Bergerak. Ini aman. Aman. Niki dogén, iya, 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 gitu tiang. Suud ngigel dija tuh, Pak Tu? Kan ngigel. Sing ada ngigel. Mirip ulian sing ada ngigel kan? Capek. Capek, terus? Jumah kéné meton, tiang ngalih bias pedidi. Ah, dari tukang, pedidi, gitu. Itu capek. Begitu, senior tiangé di Bandung mati, itu bakat kenoang. Oh. Sesai ngajak ke luar negeri, ngigel-ngigel itu bakat kenoang, mi adi mati, dokter gitu. Gitu. Luar negeri di mana? Dija Pak Tu taén, seken nih, seken nih ke luar negeri nih. Iya. Seken nih. Ah, seken, kija gén, kija gén? Napi? Cek milah niki, kija gén ke luar negeri nih? Yén lah, ingat, ngajak, ingat, ngajak Dokter Bulan Trisna yang ke Jepang, ke Rusia, ke Prancis, ke Belgia. Belgia. Sareng uli Buléléng, Belgia, sareng Jerman. Sangat luar biasa. Ajak Mas Didi. Mas Didi. Didi Towo. Nggih. Itu teman-teman kan gini banget sama Pak Tu kan? Heeh. Di Thailand, Amerika. Aduh, tiang méndak neket ditu. Pak Tu nguda ngigel ditu kan? Ngigel. Ngigel tari lepas, légong ya. Légong kan? Bapang. Si Duri sudah Amerika kan Singapadu. Ya, itu pengalamannya. Ngarja ke Jerman. Ke Jerman ngarja. Ada nggak ngerti? Ada ngerti, ah? Mondrés. Nggih. Men bahasa apa, Pak Tu? Bahasa Bali nak transfer, transfer, Oh, translate, translate. Aman, jadi cara balik. Lihat di bawah. Oh, gitu. Saya sing milu tuh, tah. Oh, sing, ya, sing milu. Oh, sing. Kadang milu. Satu. Milu sih, milu. Oh, iya, iya. Nah, Pak Tu sempat stroke niki. Nggih. Ya, waktu pandemi. Nah, agat waktu pandemi, pas sing ada nak ngalih, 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 begitu timpalé sing ada ngigel. Sing ada ngigel. Oh, ya tuh ngigel timpalé tiang langsung mati. Oh, lihat timpal ngigel segitu ya. Akhirnya berapa lama Pak Tu stroke? Sing ngidang ngomong 1 bulan. 1 bulan. Nggih, begitu melatih-melatih ya. Selalu. Tapi memori masih ingat semua nggih? Ingat. Cuman ngomong. Ngaba HP sing bisa. Oh, waktu nek itu, ngomong, waktu itu. Heeh. Oh. Ngaba HP sing bisa? Encén celek koné gitu. Oh, bingung ya? Oh, bingung. Heeh. Main HP-nya. Maca bisa, nulis sih bisa. Nulis sih. Kebalik-balik. Oh. Dan Jani ajak ngomong nih, ingat, ingat. Ingat. Berarti né tuni itu benar, kejadian nih, ingat. Berarti né tuni udah ngotot tuh benar. Yan begini, nu ingat. Nu ingat, Pak Tu. Ingat, kejang pupuh ingat. Oh. Nah, Pak Tu kan bisa akhirnya seger nih kan, nggih, seger. Akhirnya sekarang sudah astungkara selalu sehat niki, nggih. Akhirnya sekarang kan dengan Susi Bondres. Nggih. Nah, dengan anak-anak nih kan, sami kan, heeh, yang muda-muda nih kan, cucu-cucu. Sing kéweh ngempu cucu. Sing kéweh ngempu Pak Tu niki kan bisa dikatakan. Kadang-kadang tiang kéné ajak ke ngigel kan I Susi. Heeh. Dong, ngigel. Tiang kadang-kadang bising juari betua gitu. Yén timpalé seumuran sing kéngkén. Heeh. Nih, i cucu ngigel panak. Ngigel légong di Jogja tiang cucu-cucu, anak nih Pak nyén adané tu panak-panak raga kan sekelas aja nyén ada nulis ngepadu tu. Heeh. Gus Bang tu kan. Ah, ya, ya, ya. Heeh. Jantung ngigel. Bapané Odi, Pak Odi. Oh, sekelas ja iya dong. Ini. Tiang ngigel légong bapang ja nenem. Tiang dén. Moné nenem. Désing moné nenem. Nenem. Moné nenem. Ih, besok ngigel karena kok ini acara légong cross gender, kok ada yang perempuan satu, kata dia. Kumpliné dia langsung dipanggil. "Ndak, kamu sebenarnya nggak boleh ikut. Ini kan acara cross gender." Dia bengong deh kan. "Apa aja kok nih?" gitu. "Kenapa sih?" gitu. "Ini kan kamu kan cewek," kata. "Pak, saya cowok, ini susu, ini gabus," kata. "Hah? Masa? Masa cewek?" Ditanyalah sama Mas Didi, "Ini cowok ini." "Oh iya, sayang, salah," gitu. Oh, itu pengalamannya Pak Tu juga ya. Nah, Pak Tu, mangkin napi harapan Pak Tu ke depan? Akan tetap terus menjadi seorang pregina? Apa karena usia lebih baik saya istirahat? Tidak, tidak, saya tidak mengenal usia dalam berkesenian. Tiang selalu mendukung pemerintah, ané seniman-seniman, tiang selalu ngaé generasi gitu, nggih. Bahkan banyak juga yang beberapa orang ada yang nge-DM tiang, katanya memang anak buah dari Pak Tu, kan. Nggih. Ada yang dari, jadi légong, mantri, nggih, liku juga. Artinya di rumah Pak Tu buka sanggar gitu. Kan di sanggar. Nah, orang di sanggar Arja Manik Sari. Oh. Tapi tiang yén sanggar ada apa adané murid mayah pendaftaran, mayah iuran. Kalau tiang tidak. Tidak. Nggih. Oh, tidak sama sekali. Gratis. Sanggar murni gratis. Gratis. Siapapun yang belajar. Siapa yang mau belajar ke saya, mumpung saya masih sehat, nu hidup gitu malu. Cukup daksina dong. Iya, iya, iya. Umpamané tiang sing ada, sing ba ada arja di rumah tiangé. Astungkara kan niki berumur panjang, Pak Tu, apa namanya, memberikan apa, ilmunya kepada generasi muda. Tiang sing pelit kan ilmu. siapapun itu yang mau belajar. Modén Nyai Suéka di kos, makejang matakon jak tiang. Saya kasih sebisanya saya, kénten. Aduh, luar biasa niki Pak Tu. Terima kasih banyak niki, niki karena kabanda antuk galah. Tiang harapkan nanti Pak Tu selalu sehat, berpikir positif terus nggih, pantun ke arah nika, bedik berpikir né soléh-soléh, mangkin agar hal itu tidak terjadi malih nggih. Mangkin jeg gelengan yén sira uning jobnya mulai lancar, pandemi gelis berlalu. Aduh, kadén ngalih, Bu. Susinya kan, Susinya bareng Susi Bondrésnya niki kan sangat, tolong ajak terus niki nggih Susi Bondrésnya biar lebih gini dia, apa namanya, ndak berpikir aneh-aneh karena masa tua nika kan masa yang ya rentan lah kalau tidak berbuat apa-apa, harus selalu bergerak. Pak Tu, terima kasih banyak atas waktunya. Terima kasih sudah mau ngajak tiang ngobrol, tiang punya kenang-kenangan niki. Mana nih? Oh, ini dia. Nah, niki Pak Tu, niki yang pertama dari Neo Nirmala Oil. Oh, ya, niki ada sponsor dari Neo Nirmala Oil, mohon diterima. Niki adalah minyak kelapa yang terbuat dari bahan-bahan alami yang dibuat oleh anak Bali, karya anak Bali niki. Nah, dan juga niki khasiatnya sangat luar biasa. Bisa dibalurkan ke seluruh badan, di area yang sakit juga bisa. Terus bisa diminum, Pak Tu. Oh, nggih. Sira uning. Nah, niki nak dados anggoné obat niki. Nggih. Jeg minum nika rutin setiap hari 1 sendok makan. Makin golok pun kolongan nika. Nyak ben, jak botol nih ya. Minum sing yo ngolohang. Da botolné minum né, isinné minum nggih. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kesehatan, Pak Tu, nggih. Nggih. Suksma niki saking produk Neo Nirmala Oil. Nggih, oil. Nggih, suksma banget. Dan niki juga, Pak Tu, wénten sponsor yang sangat luar biasa. Ini dari Koperasi Dana Mandiri. Nggih. Jadi Koperasi Dana Mandiri niki sudah berbentuk digital, berbasis digital. Jadi tinggal di-download di Play Store, On Time KSU Dana Mandiri. Dan Koperasi Dana Mandiri ini memberikan apresiasi kepada para seniman. Niki Pak Tu diberikan satu logam mulia berupa emas yang sampun bersertifikat. Nggih. Nggih. Titiang ucapkan ring Koperasi Serbaguna Dana Mandiri, nggih, telah memberikan saya, apa namanya? Emas mulia. Mulia, nggih. Semoga Bank Mandiri, Koperasi. Koperasi Dana Mandiri selalu jaya. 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 Nggih, suksma. Ampura sing bisa ngomong ya. Nggih, kita memaklumi kok. Dan Pak Tu ketika sudah OR dengan tiang, karena kita disupport oleh Dana Mandiri koperasinya, jadi Pak Tu secara tidak langsung sudah resmi menjadi anggota Koperasi Dana Mandiri. Oh, nggih. Dan Pak Tu sudah dibukakan tabungan sebesar 500.000 rupiah. Mangkin Pak Tu sira uning, madué ya jinah, kayun nabung dados nabung. Ini jagi nyelang dados nyelang, kénten nggih, sampun di-download kan, nika kan di aplikasinya. Nggih. Terus nabungnya dija nika? Nabungnya langsung, bisa langsung lewat kénten, lewat HP. Oh, selain? Hah? Selain. Nah, nika selain. Online. Online. Nggih. Selain. Online. Online, nggih. Aduh, luar biasa. Niki guys yang rindu sama Pak Tu langsung ya, yang punya acara. Sira uning mau kolaborasi antara Susi Bondres dan STI Bali, juga bisa. Suksma. Nggih. Tiang tunggu. Iya, mudah-mudahan niki wénten sponsor yang, apa, ingin ada hiburan dari kita kolaborasi, boleh langsung di-calling. Pak Tu, terima kasih banyak niki atas waktunya. Nggih, nggih. Dan terima kasih banyak juga buat Jos Guest House yang sudah memberikan tempat di sini. Dan jangan lupa guys, tonton video ini sampai akhir. Buat kalian yang belum subscribe channelnya Gus Menir, buat kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin Putu Raksa. Nglungsur mapamit, sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun, Pak Tu. Nggih. Salam. Salam.